Ugcina sewucuthe kakhulu. Wandinceda kwinto ezinye insebenza zithetha. Ngathi neqele bese ndikhuphile. Xa simvula lo September wanamhlanje i-executive kaMngqongo okuqalile lo nyaka xa ibimane sima ibimane isithi agent commission serving the least and the lost. Uvelwano olungxamisekileyo ukukhonza ubuncinane ukukhonza abancinane nabalahlekileyo besihamba ngalo 3 wathi uconvener xa iwakhupha amazwi alo September wasiphathisa le theme le ngoba sithandaza kwixesha noko ngoku elingalihlanga, sithandaza kwixesha labantu abatsha abayimikrozo ukubheka emangcwabeni ingathi ngumdyarho wamahashe, sithandaza kwixesha loba iinkonzo zethu zingxamile ngoba kuthi xa kuphuma inkonzo umphangeli kufuneke wamkele. Nangoku simile nje apha iBlue Downs silindile uba siyoxhoma ibhatyi omnye besihamba naye apha endleleni kwabantu abatsha. Lelo xesha ke lisithandaza kulo. Sithandaza kwixesha le-protection fee apho i-small businesses ezitshonayo abantu beluza imisebenzi, indlala iya inyukela ngamandla. Sithandaza kwixesha loba every court eSouth Africa kuxelwe unemployment ayehli, into yenza iyenyuka. Sithandaza kulo maxesha njalo, sithandaza kumaxesha apho sekungekho nethemba. Kodwa kuyo yonke loo nto yanamhlanje wathi uconvener xa esinika ivesi esizawuthandazela kuyo Mgcina sigoduke okanye sawuthandazela kuyo sileqe kuyokwamkela ubheka kulaa bhatyi. Wathi uconvener zesithi namhlanje kulaa ncwadi kaLuka 15 verse 18 zesithi ndiyakusuka ndiye kubawo ndithi kuye bawo ndonile kuwo amazulu nasemehlweni akho. I will arise and go to my father, and I will say to him, I have sinned against heaven and before you. Eli lilizwi lenkosi elithi sakunqanwa libe ngamanzi, sakulamba libe kukutya, sakuphelelwa ngamandla lisinika amendu. Yange inkosi ngalisikelela ilithamsanqelise ngoku nangonaphakade. Amen. Yincwadi ke lesondiza ebhalwa ngumvangeli uLuka, eyona ndoda ingakhange ibe nalo ilakhi loba ibe ngumfundi kaYesu Kristu. Ngoba uLuka lo yena ebhala njengoYesu Kristu akakhange abe yinxalenye yabafundi bebayi-12 behamba noYesu Kristu. Kodwa yena oyona nto ndiyiqaphela ngoLuka lo, uLuka yena ebeyi-physician, which means ebesisifundiswa. Eyona nto ebeyi-understand uLuka ncakasana into edibanisa nesayensi. Yandinika umnqa ke le nto sondisa into yoba umntu athi ebekuthanda kakhulu isayensi kodwa azobhala ngoYesu Kristu. Ngoba xa uzijonga zombini ezinto ziyaphikisana, ngoba isayensi ithethe enye into kokuthethwa ngoThixo, uYesu Kristu yena ukuthethe enye into kokuthethwa ngaye. Ndayibhaqa ke ngoku le nto idibanisa izinto ezimbini ezingadibaniyo, kodwa because of amandla kaThixo wona wajonga uba ngubani lo ebesenza ntoni, kodwa xa efuna uhambisa ivangeli yakhe uyakhetha. And ke ngokweyona nto ndiyiqaphelayo uba uLuka is the only Bible apho iqaphela khona ukuzalwa kukaYesu Kristu, iministry yakhe, ukufa kwakhe, ukuvuka kwakhe nokunyuka kwakhe. That means uLuka usinika imbali ngobomi bukaYesu Kristu apho kuqale khona bade bayophela, apho buphela khona. Yile nto kazama ukuyicacisa, and kwiincwadi zakhe kuzo zonke kule ncwadi ebezibhala uLuka, eyona nto ibimenza bakwazi ukubhala ngoYesu Kristu ibiyi-information ebeyincanca ebantwini, ingakumbi kumpostile uPawulos. Uthe yena awukwenze research ngoYesu Kristu wakwazi uzokubhala nencwadi kaLuka plus nezenzo zabapostile. And eyona nto beyikhangela kuLuka xa ibhala kwezi ncwadi zakhe ebekuxabisile kakhulu ukuxatyiswa kwabantu abangoomama. Yenye yezinto ebeyi-advocate yayo, eyenye yento bezi-advocate zazo
ukuthethelela abantu abaphuwa, esenzela uba noko bonke abantu abaphuwa mabakwazi ukusondezwa kufutshane nofefe lukaThixo, ngoba bephila kwilizwe apho ububoni babantu abasokolayo bebesuswa kufefe lukaThixo, kodwa uLuka yena bebasondeza. And kwaye uLuka ibingumntu obeyi-advocate yentlanga, esenza le nto ithi uThixo akakhethanga bani kodwa unguThixo wabantu bonke. Yile nto ndiyiqaphelayo ke kule ncwadi sikaLuka. Xa sizawujonga le chapter ngicina ndibalekile sithetha ngayo apha, uYesu Kristu apha ubonakala ehlele etafileni naboni, ebonakala ehlele etafileni nabantu abangababuthi berhafu. Loo nto yenzeka emva kokuba e-invayithwe ngabaFarisi, ngoba abaFarisi bamqaphela uYesu Kristu ingathi usondela apha kuThixo. AbaFarisi ke ibingabantu bebathanda abantu abasondeleyo kuThixo, bam-invayitha uYesu Kristu besithi makazotya nabo. Kodwa kwabakho umnqa kuyo yonke le nto. uYesu Kristu instead of uhlala kwelaa gumbi liphezulu lihlela abaFarisi, wakhetha uzohlala naboni. Ayabaphatha kakuhle ke le nto abaFarisi, ngoba uYesu Kristu bebemfunela kuye azohlala kuye, ngoba kunjalo xa unoThixo uthi uThixo ukubeka kwenye indawo kubekho abanye abantu abangazuthanda abazawumane bethetha ngawe because uThixo ukubeke kwenye indawo. Ndayiqaphela ke le nto uba kaloku uYesu Kristu alibele uba amaFarisi the time uhleliwe ezulwini imithingi, iiserafi neekherubhi zikhona kunye konke abantu bezulu, is the only person uYesu Kristu wathi thuma mna bawo, abanye abantu bengafuni. Ngela xesha uYesu Kristu athi thuma mna, uyayazi akezanga kubaFarisi abasebelungile, kodwa uze kuboni abahleli nabo kule tafile. Yile nto yenzekayo apha kweli bali, ngoba kweli bali lithetha ngezi characters zintathu. Uzawufumana boni, ufumana uYesu Kristu, ufumana abaFarisi. Ngoba into esiyiqaphelayo apha uYesu into azama ukubacacisela bona baye kuFarisi, ayikho inidi ugqirha kubantu abaphilileyo, kodwa ugqirha ufuneka kubantu abagulayo. Yiyo le nto uYesu Kristu ehleli naba bantu, ngoba injongo zakhe kubaphilisa. Bathi abaFarisi bawuba nezi zinto bethetha ngazo, waqonda uYesu Kristu uzabanika imizekelo ibe mithathu, bona baza kuzihluzela uba ngowupho yena mzekelo uzawuthi ncakasana neentliziyo zabo. Wabonakala apho uYesu Kristu esenza umzekelo ngomalusi olahlekelwe zigusha. Lo malusi uthi awukolusa ezigusha zakhe, kodwa waqaphela uba out of 100 inye igusha elahlekileyo wazishiya zonke ezigusha ziyi-99. Wahamba lo malusi wayokhangela enye, ngoba uyayazi uba yeyona gusha that needs olona ncedo luninzi yililahlekileyo more than ezi sezikhona. Wathi akuyifumana lo malusi le gusha wabiza ifemeli yakhe and they rejoice. Wathi uYesu Kristu kunjalo kaloku kwinto amazulu, kuthi kwawucholwa umphefumlo ngoba mnye amazulu ayavuya wona, ngoba mayayazi amazulu uba ezi ziyi-99 igusha zeziseyifu, kodwa eyona nto concerned yamazulu ukuchola la mphefumlo lahlekileyo. Yiyo le nto they rejoice. Ifana nalaa mama ulahlekelwe yikhoyini, walibala ngezanazo kodwa wakhangela linye, ngoba uyayazi uba xa kufunyena umphefumlo wona amazulu ayarejoyisa. Yiyona nto ndiyiqaphelayo apha. Wazokwenza umzekelo ke ngoku lo wesithathu wonyana wolahleko, apha qaphele khona uba lo tata emva kokuba nonyana ababili, lo umncinci nguye oye wama phambi kwakhe wafuna isabelo sakhe. That simply means this son was already killing utatakhe saphila, ngoba into yelifa yinto ifumana utata wakho mhlawumbi abazali bakho bakubhubha, kodwa yena wadimanda uba makanikwe izinto zakhe uyise saphila. Because of utatakhe benentliziyo etyhilekileyo, wabohlulela ngokulinganayo okanye ngokufanelekileyo abanyana bobabini. Injalo ke sondiza, xa unikwe izinto zikaThixo ungekabikho ready for zona, uthi ilizwe lakukhwaza usabele. Yile nto ndiyiqaphelayo apha. Uthe lo mfana umncinci wawunikwe
kwizinto zakhe lakhwazi ilizwe, waqoqosha zonke into zakhe emva kweentsuku, wasabela ngoba ilizwe libona ezinto aziphetheyo. Yile nto yenzekayo apha, ngoba nakule cawe sikuyo bakhona abantu abaphathisa izinto kodwa lithi la ukhwazi ilizwe bayitibalele bebeyinikiwe, basabele without knowing uba ilizwe alijonganga wena, lijonge ezinto uziphetheyo. Yilaa nto yenzekayo ke kulo mfana, wathi awungena elizweni lamfimfithi ilizwe ngoba ilizwe lijonge ezinto aziphetheyo more than ezinto bezinikiwe. Yile nto ndiyiqaphelayo apha. Wathi ke ngoku awubonakala elizweni limfimfithile lamgqiba lamphosela ngaphandle komchutywe walwahla. Wathi awuphusela ngaphandle wayiqonda ithemba liphelile. Eyona nto ndiyithandayo ke ngalo mfo, uthi awuqaphela ithemba liphelile watshintsha idirection, wathi nca komnye umntu ebecinga uzamnceda kodwa endaweni yoba mncede lo mntu wasawumenza umalusi wehagu. Little did he know uba elaa xesha ebesithi nca kulaa mntu uThixo besehlisa ufefe kuye esithi nantsi direction, because uThixo understand uba uzawuthi xa isoluse zakho ejonge zakho zisitye ezingcambu athi awurhalela ukutya azibhaqe aguquka ecinga uba ekhaya ndingakwazi ukuncedakala. Yinto endiyiqaphelayo apha, unokuziqonda lo mfana. Eyona nto ndiyiqaphelayo apha kulo nyana wolahleko, uthe awubone zakho zisitya wanokuziqonda uba out of yonke le nto ibisenzeka ebomini bakhe makaguquke, ngoba eyona nto isibethayo singamakholwa kungaziqondi. Kanti xa siqala ukuziqonda, that's why we sit down and reflect about amandla kaThixo, emva koko siguquke. Because eyona nto siyiqaphelayo apha, uthi awukuziqonda arealize uba ndakusuka ndiye kubawo, ndithi kubawo ndonile. Ngobunjalo ikhono lisiqondayo, akakhange athi ndawusuke ndigoduke ndiye ekhaya, but umenshine umntu aqonda ukuzamnceda, which is uYesu Kristu. And ke ngoku the nice part about uYesu Kristu, xa unokuziqonda ulikholwa, akabuzi uba ubusenzani izolo, ubusenzani namhlanje, ngoba uYesu Kristu le nto ke wayiveza phezu kwentaba apha bebethelelwe khona. Xa lithi bhathi Nkosi uzube nami, uYesu Kristu khangabuzi uba sewujika kulo mnqamlezo zobe kutheni, kodwa uthe kwanamhla ndizawuba nawe eparadesi kaBawo. Ngoba xa unokuziqonda uYesu Kristu kunika ithemba. Akho nto ibalulekileyo ke into endiyiqapheleyo xa ndizawugqiba, xa uziqonda phambi kobuso bukaThixo, eyona nto yokuqala, you need to be vulnerable phambi kobuso bukaThixo. Ngoba xa u-vulnerable, that's where you find your strength, that's where you find uncedo lukaThixo. Ngoba uqaphele loo nto apha, that's where the change begins. Uthe akuziqonda lo mfo wa-vulnerable, intliziyo yakhe yacikideka, yamenza uba makakwazi ukuthi ndakusuka ndiye kubawo. Ngoba ube bengakhange be-vulnerable, bengazukwazi ukuthi ndawusuka ndiye kubawo, ebezawuqala acinga uba ndawuthini xa ndifika ekhaya, baza kuthini. But xa ukwazi ukuba vulnerable, admitting your struggle to God, that's where ke ngoku uThixo avela kunceda. Ngoba injalo le nto ndiyiqaphela apha. And ke ngoku kule nto ye-vulnerability endiyiqaphelayo uba when God you are vulnerable, that's where uThixo thoba isandla sakhe ephakamisa, ngoba uyakubona usezantsi, there is nothing you can do, which means uThixo uzamana nokuncedana nawe. Then ke ngoku yokugqibela ke ngoku into endiyiqaphela apha kulo mfana, eli xesha arealizayo uba now that ayikho enye into endinawuyenza, the only option nayo is to go back kuThixo. Ndaqaphela uba uye kwafika laa nto apha engqondweni yakhe, laa nto it's called i-resilience. Wabonakala lo mfo ene-resilience, because xa une-resilience ngumntu ke kuthiwa you bounce back apha ebomini. Apha ubomi bumbethile bamthwaxa, kodwa uye wakwazi to bounce back and go back to God. Ngoba eyona nto isibethayo thina singamakholwa, it's to be unable not to bounce back. Ndimqaphela ingathi ibhola nje iphoswe edongeni, ngoba when you throw ibhola edongeni it bounce back to God. Yiyona nto uThixo ayifunayo, loze sithi sawubetheka apha elizweni masibe namandla to bounce back, sibuyele kuThixo, ngoba siyayazi endlini kaBawo zinintsi izihlalo kulapho sizawukwazi ukusikeleleka khona. Ngoba uPaul naye beke wafumana le nto to bounce back, ngoba bebeke bamqhulutya ngamatye, wabethwa
kuthiwa wavalelwa, wakritisayizwa, kodwa eyona nto ibimsebenzela was to bounce back and come back kuThixo. Ngoba siyiqaphele le nto nakuYobhi, ngoba uYobhi zike zathathwa izinto zakhe, kodwa eyona nto ibalulekileyo kukubuyela back kuThixo, uzothi bawo ndonile phambi kwakho, andisafanelekanga nokubizwa njengonyana yakho. Yeyona nto ibalulekileyo. The invitation is ke rhamente yaseMakhaza, masikwazi ukuziqonda singamakholwa, ngoba xa uziqonda, that's where you realize and then you meet God, and then that's where you'll be able to bounce back and come back, uzobuya uqokelela ubomi bakho ngoYesu Kristu Nkosi yethu.